Bik Peronja, vrlo perspektivan bik iz štale Mujage Selmana, u kojeg je Mujaga uvijek vjerovao i naravno sve što je kazao i bilo je tako. No međutim, ima dosta glasina, dosta uzgajivača publike koji zamjere da bik malo bode. Ovako, Zemo, ti nam prvo kaži te osnovne karakteristike bika, kakve je on naravi, kakav je na hrani i kakav je na treniranju. Pa evo što se tiče samog bika Peronje, njegove karakteristike, dobrog je roga, mlad bik, dobre je krvi, to je Mujaga potvrdio, miran je, bik je isto ispod tone, znači bik je u borbi full 960 kila, to isto mogu i garantovati, vagati i sve, nebitno, teškaš je bik, ali govorim da vaga koliko vaga. Što se tiče samog toga da rijetko bode, ja se slažem sa mnogima i jest tako. Nažalost, šteta je za ovakvog bika, za ovakav rog da leži. Evo sad će u augustu će 2 godine da nije pobuo nikako. Ali, u biti, šta je najveći problem? Najveći je problem, nije ni do Dine, nije to toliko ni do Dine. Vidi jednu stvar, ima i u koridama malo i principa, ima malo i inata i ima svega, nećeš ti meni, neću ja tebi. Pravio je Dino prošle godine koridu, nudio je 3-4 bika, ne bi ja sada da neću da prozivam nikoga, ne daj Bože, nudio je 3-4 bika i nudio je i dobre pare, nisu ljudi htjeli. S tim da u biti mi nismo puno nuđeni sa ovim bikom negdje da bodemo, što bi mi rado prihvatili bilo koju borbu, ali kažem ti, ima puno i principa, ima malo i inata, to je naša, neš ti meni, neću ni ja tebi, tu se on malo goni, ali eto, Bože moj, valjda će biti prilike da pobode ove godine, ako ne bude, onda ćemo ga pustiti ovdje dole u bašću, pa nek hoda po ovoj bašći, nek mravnjance i krčnjake buca. Da. Da li si voljan da ove godine dobiješ nekakvu ponudu primamljivu, naravno nećeš na svašta pustiti? Ponuda imam. Znači bilo je i prije, evo za Park Arenu, mi smo bili dogovorili s Bokijem i Josipom i cijenu i sve, međutim nije se našao protivnik, šta znači nije se našao? Svi su bili kao duplo skuplji nego ja. Mislim, to nije iz mojih usta, to informacija provjerena, sigurno. Šta bi sad, nije, sad ćemo ga gurati u vatru, ide, baš ima već poziva na dogovor, nadam se da će ubrzo biti dogovoren, znači da ga vidimo u areni, ja jedva čekam. Što se tiče godina vage, da li bi to mogao biti neki od uslova ili jednostavno... Nema ni godina, ni vage za Perana, nema ništa, znači teškaš je i teškaš koji god stane na crtu, on treba da se bori s njim i to je to. Da se osvrnemo na njegovu borbu gdje je onako mišljenja bila podijeljena u Cazinskoj krajini, jedino ovo je tad bio i dobar i dan danas. Nismo očekivali tako kratku borbu. Pa dobro, ja nisam mogao pristupiti, imao sam svadbu, neku rođak mi se jedan ženio, Amidžić, gledao sam, pratio sam live. Nije to nimalo bilo da se kaže da je laka borba, ali s tim da je jedino ovo malo šireg roga i ovaj rog ima baš tijesan rog i Voja jakog prednjeg kraja, ima dobru snagu, mlad je vož, Voja je u najjačoj snazi, dobar je, ima 6 javnih borbi, 6 pobjeda. Da je kod Mujage ostao, možda bi imao sad i 12 borbi, 12 pobjeda. Ko zna, šalim se malo.
Vidjet ćemo, kažem, ja iskreno bi ga volio povesti, ne bi priježao, mene lično što se tiče, ja ne bi priježao ni na kuću nekom otići. Ali opet kajem, ponavljamo da sam malo i dosadan. Ima taj neki inat, nećeš ti meni, nećeš ni ja tebi, tako Ti ga to. najbolje poznaješ, ti ga treniraš. Kakav je on na treningu? Voje što se tiče treninga, ono što se kaže, sposoban je vo, zdrav je na nogama, zdrav je i kompletno je zdrav, dobre je duše, što se kaže, dobri je pluća. Ima prirodnu dušu. Tako je, može ići dobro, fino se ponaša, tihak je neki, nije neki vo da je rikeđija, bukađija, da puno, baš je tihak što bi se reklo. Kažem, ja jedva čekam na neku dobru borbu da ga spremim, da pobodijemo, pa Bože moj, šta napravi, jel? Vi naravno nije samo stalo da se bik pobode, nećete se svačim da bodete ako bik nije klasa vas, to i ne zanima. Pa u biti ja to ne volim. U biti ja to ne volim, boš sa nekim ja kajem opet ponavljam, ne volim nikoga ponižavati, ne daj Bože da bilo koga ponižavam. Svak rani, svak ima troška, tamam da je koza, ali treba i njoj donijeti sjene i žita. Ali ne treba ako je vo dokazan, ako je vo klasa, ne treba ići na neku slabiju marku, na nekog malo puno nekvalitetnijeg bika. Ja ne zamjerim ovim junci gdje idu od 3-4-5 godina, pa idu na nešto, eto malo uvod taj, učenje na koridu, učenje malo na komentatore, na tu buku, galamu. Ali bik koji je ispitan, nisam nija toga zato da ide na neku, što se kaže, već su mu upisali pobjedu ili prolaz, ali ne treba, ali eto, Bože moj, svega ima. Da li ove godine, da li priželjkujete nekog bika, neku borbu? Pa nisam ja lično, mene što se tiče, ja ne bi, ja kajem opet, bik je 960 kila, maks 960 kila u borbi. Mene lično, puno ne brigaju kile drugih bikova, može biti tonu i 100, mene to ne zanima. Bik kad je sposoban i bik kad ima... Znači, po tom pitanju neće biti problema. Mene lično što tiče, ja ne bi nimalo se ne bi ustručavao, ni plašio, ni bilo šta da bi ga pustio na nekog bika koji je teži 50, 100, 150 kila. Bože moj, to ste škaši, nema tu izbora i ne treba ni birati. Dokazalo je se x puta da manji goni većeg. Što bi ovi rekli, što je ružno vidjeti, jel, kad manji goni većeg. Srce bode rog, bode karakter. Ono što ja najviše cijenim kod bikova, to jest karakter. Kad ti nećeš izaći iz borbe zbog nekog jednog udarca ili zbog neke male poklizavosti ili ovo ili ono, nego moraš biti fajter, moraš se boriti, da zadnji atom snage. Ja cijenim te bikove i kažem opet, taj njihov karakter, ja to poštivam i... Ja znam da je Dino emotivno vezan za Peronju. Koliko on dolazi ovdje, ulazi u štalu? Pa dođe Dino, mjesečno najmanje jednom dođe. A dođe, vidi jednu stvar, Dino radi, Treba ovo sve isfinancirati, ja to razumijem, ja se malo volim zabavati na taj njegov račun. Nije on često ovdje, zna proći vremena da on ne dođe, ali to je sasvim razumljivo, čovjek je u poslu, radi, treba ovo izmiriti, ima on i dole i drugi obaveza, ima i ali imamo ja, tu sam ja, dođe mu i otac i majka, ima još jedan radnik. Uglavnom gledamo da to bude sve onako kako treba, mada uvijek nešto fali, jel? Uvijek, nikad što bi rekao, nikad dva dobra sastaviti, jel? Ali eto, hvala Bog, živo je se i zdravo, pa nema tu i...
vi jednostavno znate kupiti bika. Po mnogima kad je Peran kupovan, bilo je tih komentara da je preskup, da ovo, da ono, međutim, vi ste lakog pazara, lake ruke, sad ne bi dali, recimo ne bi pričali ni blizu o toj cijeni i kad bi ga prodavali. Jednostavno, i lako se vi odlučite kad vam se dopadne. Pa to je bilo pretprošle godine na Grmeću, na gornjem modelu Sanci Dino je, šta se, polažim iza da ne riču. Dino je uzeo, platio ga je dobro, sigurno ga platio dobro, a s tim da je imao evo, prije 2-3 mjeseca imao je dobru ponudu za njega da ga proba. Nekako si ga olako kupio od Mujagi. Nisi se dvoumio, mada u to vrijeme bio je skup. Džaba je nešto kad se svidi teško da omakne. Teško i vidio si junca ovoga Domića i ovo sve što se meni svidi, to nije za prodat. Znači, ili ako je kod nekog drugoga koji je za kupit, vjerojatno će biti kupio. Dino, koliko god da tu slabo dolazi on ipak to voli i cijeni on to. Cijeni ono što on kupi i plati, on to cijeni. Do onog momenta, dok mu ne iskvari. A vidjet ćemo da li ćemo Peronja to iskvariti u prvoj borbi ili u nekoj 5. 6. Vidjet ćemo, ja se nadam da ćemo ga brzo gledati u areni i ja priželjkujem nekog dobrog bika da on pobolje se dobro. Koliko već dugo traje ta koalicija ti Dino? Vi ste meni kao nokat i meso. Pa vidi, mi smo 10 godina ja radim kod Dine, možda prošle godine, pretprošle, nisam radio mjesec, dva. Ali eto, 10 godina smo skupa, radimo, bakljamo se. 10 godina zajedničkog rada, ali i prije toga vi ste se družili. Pa jesmo, družili smo se, znamo se duže vrijeme, više od 10 godina. Šta ja znam, dobro je to sve. Funkcioniše to i Priuba, Dino je isto neke te, što bi se reklo, malo mekše naravi, ja sam malo živčan po prirodi, možda više on meni popušća nego ja njemu, jel? Ali u biti dobro je to sve, funkcioniše, ide i ja to gledam ko svoje, tu sam svaki dan, osim ovako neke kaskoride ili ako imam neke privatne obaveze, gledam da bude to dobro, gledam da izvedemo to na salame, da liči na nešto, da je i Priuba i nahranjeno i očišćeno i spremno i zdravo. Pa Bože moj, vidjet ćemo dok će trajati i kako će trajati. Što bi mi mogli poručiti onima koji bi željeli Peronju za neku udarnu borbu? Pa ne znam ja sad baš šta bi im poručio, ja kajem malo prije sam rekao, ja Boga mi ne prežavam nikog. Mene lično što se tiče, ja imam taki sam po prirodi, kažem ti, ne zanimaju me kile, ne zanima me da li je to domaći teren, da li je neutralan teren. Imam volju ga pobost. Ima dobrih osobina koje sam ja vidio kod bika, kažem ti opet ponavljam, ne zanimaju me kile, ne zanima me da li bi išli negdje na kuću, da li bi neutralno boli, normalno. Ti znaš. On meni izgleda odlično. Na koliko vremena bi ranije trebalo sad javiti da bi ti spremio bika? Ne treba tu naravno puno vremena. Pa dobro, vidi jednu stvar, ja bika spremam pomalo, nije to neki, nije u jakoj spremi, u nekim jakim trenizima, ali održavam ga čisto radi žita, jer idu i vrućine i žito se daje svakodnevno ujutru i navečer, ne možeš vidjeti jednu stvar, ne ide sad, nije red, danas hoćeš pobost sutra ili ovo ili ono, zna se kako ide to ipak najmanje minimalno prije na mjesec, mjesec dana, 40 dana, zna se kako to hoda. S tim da mene lično što se tiče, on može i
10-15 dana u borbu, jer spreman je dovoljno, bar za nekih 10 minuta, neke borbe. Što drugo nego poželjeti da što prije bude dogovoren i da ga gledamo u nekoj areni u jednoj od udarnih. Pa ja jedva čekam da ga dogovorimo, kažem, opet ponavljam, protivnik meni bar. Pazi, Dino je neko ko, kaže se, potpisiva i završava te završne. A Boga mi, ja ne prežam ni od koga, niti se bojim koga, niti me oni malo govore, odranjen kod mene, ja ga hranio, jaran mi kum mi mene to lično ne zanima, mene lično ne zanima. S tim da u te borbe i treba ići s poštovanjem i čovjeka i bika i čitave te ekipe od protivnika, ne treba dolaziti do nekih većih tenzija, do psovanja, do nekog piškaranja ili ovo ili ono. Treba je unići pošteno u borbu, prijatelji moj, spremi na hrani, vidimo se na Megdanu. Šta će odlučiti Megdan? Ruka ruci i ostajemo šta smo bili, nema tu i svađa. Ja nisam za svađu, nisam za te neke zajebancije, prozivke. Volim se našalt, možda me neko i krivo shvati nekada, ali Bože moj, takav sam po prirodi Kažem Čigoje, ne prežam Boga, mene lično što se tiče, ne prežam ni od jednog bika u Bosni, ni u Hrvatskoj, ni bilo gdje.